Кириллина Айта Элгээйи орто оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччитэ, Уйбаан Уолур, пааматынньык Сап-саһархай хаартыскаттан саллаат саатын туппутунан, билбэт сиэнин салгыбакка өр, бэркэ үөрэ, таптыы көрөр. Эбээ, урут мин суохпуна эһэм өлбүт кыргыһыыга ханна буолуой, уҥуоҕа диэн, хайалара көөртүй, билэҕиэн Сүгээр, эчи ыйыттаххын, сүрэх бааһын таарыйдаххын Тиийээт буолуо, эһэҥ биирдэ тиэтэлинэн ыыппыт этэ, сурук сыыһын, хаартыскатын, онтон ыла дьэ букатын сурук-садьык туппатахпыт, сэрии кэннэ истибиппит, олох сүппүт, сураҕа суох уонна хантан кэлиэй уҥуох Араамалаах хаартыскаттан араарбаппын мин харахпын, оҕо эбэ кэпсэтиитэ ортолоһон эрдэҕинэ, күннэр-дьыллар хос-хос төннөн, күдэн туман нөҥүө көстөн, санаам көттө ааспыт кэмҥэ, саалаах саллаат хамсаан кэллэ Соҕотохто арааматтан соһуйбуттуу ойон тахсан, сэрии уоттаах холоругар симэлийэ охсон хаалар. Оһох буруо тумарыга, өлүү суоһа сир ынчыга, бухатыырдыы ураа хаһыы булкустулар бииргэ бары. Сиэмэх кыыллыы буомба түһэр, сири өрө эккирэтэр. Иэннэринэн мөхсөн мастар иҥиир ситии таттараллар. Халлаан иэнэ хара хааҥҥа хатайдаммыт курдук буолла. Окуопаттан окуопаҕа оруотатын кытта арҕаа кимэн истэ саха буойун күнүн сирин айыы дьонун өбүгэлэрин курдук эмиэ өстөөх биистэн көмүскэһэр. Автоматтаан сыыйа-сыыйа арыт сүүрэр, арыт сыыллар, харыс сири былдьасыһан, хааннаах баһын саба туттан, биири саныыр: «Инним диэки, биитэр өлүөм кэхтибэккэ» Онон тукаам, буойун эһэҥ охтубута бу дьол иһин, онтон манна пааматынньык оҥордулар ити астык, элбэх буойун дьону кытта эмиэ киирбит эһэҥ аата, көмүс уҥуоҕун буор ийэҕэ көмпүт саҕа буолла миэхэ Эбээ, ол пааматынньыгы эһэм уҥуоҕун курдук, аны сирэм күөҕү чэчирэтэн, симиэм тыыннаах сибэккинэн.